إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متون طالب العلم. الأصل الثاني. ШолгӀа бух. معرفة دين الإسلام بالأدلة. Ислам дин довзар шен баххашций, шен далилашций. وهو иза ду الاستسلام لله بالتوحيد. Иза ша вуьззина, ша ма-варра, ша верриге а каравахар Аллахьанна, и цхьаъ вар тӀехь. Ша каравахар Аллахьанна и цхьаъ вар тӀехь боху, и муха хуьлу хьуна аьлча, Аллахьа де боху цо до, Аллахьа ма де боху цо дуьту, Аллахьа хьанал динарг цо хьанал лору, Аллахьа хьарам динарг цо хьарам лору. Цу кепара Аллахьаца цхьаллиг цхьана кепара накъост а ца веш, ва ма везара и цхьаъ веш, иза Аллахьан каравоьду. Аьлча, масала, шена лаа лууш, вуьштам ша долу хӀума ду Аллахьан карахь. ХӀунда аьлча Дала, масала, ма-аллара: لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Дан ма ду ша Аллахьа кхоллар стигалш а, латта а доккха адамалла а, амма дукха болчу нахана и хаа ма ца хаьа. Хаа ца хаьа аьлчи, и доцуш санна бу уьш. Доцца аьлча, иштта и доллушехь Дала эцу латте, стигале аьлла: ائتيا طوعا أو كرها أتينا طائعين. Шаьш стигале, латте Дала элира хила аьлла. Лаахь, ца лаахь аьлла, амма цаьршимма элира, лаа лууш хуьлу шаьш аьлла. Вуьшта ша долу хӀума цхьаллиг цхьа шеко йоцуш Аллахьан карахь ду, цуьнан омарций, пурбанций бен лелаш дац. Амма лаа лууш хьо Аллахьан карахь, нуьцкъала хьо вигна а воцуш. ТӀаккха хуьлуш ву хьо декъала. Масала, ялсамане лаа лууш, хьаллаьцна а боцуш, нуьцкъала а ца буьгуш, паргӀат а болуш, бихкина а боцуш, ялсамане гӀур бу, амма жоьжахати чу буьгучу хенахь нах хир бу бихкина а болуш, нуьцкъала буьгуш, буржалш а тоьхна. Цо хӀун гойту аьлча, Аллахь цхьаъ ван везаш хилар, хьайна лаа лууш, хьайн кхетам болуш и цхьаъ хилар тӀехь, хьайна и везар тӀехь. Иштта веш ву хьайн Аллахь цхьаъ, тӀаккха хуьлуш ду хьайн цхьаъ вар. Вуьшта нуьцкъала хьоьга Аллахь цхьаъ вайтара, и-м ша цхьаъ ву, ахь вича а, ца вича а, иза тӀелоцуш дац. Аллахь Дала тӀелоцуш дерг ду, ахь лаа лууш, и веза а везаш ахь и къобалвар. Масала, цхьана халифо ма-дарра, ислам дин чу а виъна, юханехьа, ислам дин чу а виъна, юханехьа дин чуьра араваьлла хилла иза. ТӀаккха иза муртад ву аьлла, муртад хьукам ду аьлла, и вуьйш хилла. ТӀаккха юханехьа цо ша хӀунда вуьй аьлла, хьо муртад волу дела. Цо аьлла, ша муртад вац аьлла. Муха вац, хьо ислам динехь вацара аьлла. ХӀан, ша ислам дин чу виънера, кхера а велла. Лаа лууш ца виънера ша. Цундела ша муртад вац, ша бусалба хилла а вац аьлла. ТӀаккха цо и Ӏад витина, вен ца вуьйш. ХӀунда? Лаа лууш ислам дин чу виъчий бен бусалба ца хуьлун дела. Нуьцкъала ислам дин чу валийча, и стаг бусалба ца хуьлу, тӀаккха и цу чуьра араваьлла аьлла, муртад хуьлийла а яц. Цундела халифо Ӏад витина иза вен ца вуьйш. Цундела الاستسلام لله بالتوحيد. Аллахьан каравоьду хьо, и цхьаъ вар тӀехь лаа лууш. والانقياد له بالطاعة. Иштта хьо дӀа а воьхкуш ахьа, дӀа а тасалуш хьо, Аллахьан муьтӀахь хилар тӀехь. والبراءة من الشرك وأهله. Иштта дӀа а къаьста хьо ширках а, и ширк дечу охӀлах а. وهو ثلاث مراتب. Вуьш ша ширках дӀа а ца къаьстича, бусалба хуьлийла яц. Аьлчи, де долуш буьйса ца хуьлу, буьйса йолуш де ца хуьлу. Хьо чохь валахь, арахь ца хуьлу, арахь валахь, чохь ца хуьлу хьо. Оцу кепара даг чохь ийман, керстанал шиъ а лаьтташ дац. Даг чохь я керстанал ду, я ийман ду. Ийман далахь керстанал ца хуьлу, керстанал далахь ийман ца хуьлу. Аьлчи керстаналлах дӀакъаьстинчул тӀаьхьа бен хила йиш йолуш вац бусалба. Масала, цхьамма къа латийна, дин чуьра ара волуш волу. И дин чу вала цо хӀун дан деза? Ша латийна долу къа дин чуьра ара волуш ву аьлла цо, и цунна тӀехь кхетам хила беза цуьнан. Ша дин чуьра араваьлла хилла аьлла, и тӀелаца деза цо, юханехьа шахӀадат далош керстаго ийман дуьллуш санна, ийман дуьллуш бусалба хила веза иза. Иштта бен хир вац иза бусалба. Иштта бен хир дац цуьнан къобалдеш тоба. وهو ثلاثة مراتب, иза ду кхузза тӀекӀел. Иза الإسلام, ислам дин ду, إن الدين عند الله الإسلام. Баккъалла бакъдолу дин иза ислам ду. والإيمان, ийман ду, والإحسان, ихсан ду. И кхо и хӀума ша ма-дарра, ша-ша доккхуш, шайн арканашций, шайн бомашций дуьйцур ду вай. وكل مرتبة لها أركان. Иштта хӀора шен декъан шен арканаш, шен бомаш бу. فأركان الإسلام خمسة. Ислам динан баххаш я бомаш, уьш бу пхиъ. Дуьххьарлерниг: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Тешал дар ахьа, тешар дар ахьа, кхин Дела ца хилар хьакъ волуш шена Ӏибадат дан АллахӀ воцург. Ла илахӀа, вай и дуьйцур ду даимана тӀаьхьалонна, делахь хӀокхахь и жима къадо деза. Ла илахӀа иза нафюн ду, иллаллахӀ иза исбат ду. Аьлчи ла илахӀа, ахьа олу цхьаллиг цхьа Дела вац, хьакъ волуш шена Ӏибадат дан. Цхьаллиг цхьа хьукум дац, хьакъ долуш ша леладан. Цхьаллиг цхьа Дела вац, хьакъ волуш шена тӀетовжа, шега деха, шега кхайкха, шех кхера, шега сатийса, юха олахь. ИллаллахӀ, АллахӀ воцург. ИллаллахӀ, АллахӀан шарӀ доцург. ИллаллахӀ, АллахӀан бен тӀе а ца товжу со, АллахӀе бен деха а ца доьху ас, АллахӀах бен кхера а ца кхоьру со, АллахӀе бен са а ца туьйсу аса, АллахӀан бен хьукум ца леладо ас, олий, иллаллахӀ олий, АллахӀан тӀе воху. وأن محمدا رسول الله, и шахӀадатан чу догӀуш ду иза, иштта Мухьаммад АллахӀан пайхамар хилар а, элча а, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхузахь Мухьаммад аьлла билгалдаккхар иза ду, ша пайхамар олуш хилча, мила вуьйцу хаархьама билгалдоккхуш. Вуьшта пайхамар вуьйцучу хенахь Мухьаммадс элира бохуш, иштта дийцар гӀиллакх дац. Асхьабаш, Дела реза хуьлийла царна, цара даиман олуш хилла: «Я РасулуллахӀ! ХӀай Делан элча, Делан пайхамар! Я Мухьаммад!» бохуш къамел деш ца хилла, иза гӀиллакх дацар ду. Амма хьалха дӀабахана болу жуьгташа хӀинца а, цара олуш хилла: «Я Муса!» Шаьш тиллинчу санна йоккхуш хилла цара цуьнан цӀе. Иза дара церан гӀиллакх ца хилара, Делаца къамел деш волчу пайхамарца Мусаца, Ӏалайхиссалату вассалам. وإقام الصلاة, иштта ламаз дар а. Эцу ислам дин чу доьдуш ду, чу догӀуш ду ламаз дар. Ламаз иза чӀогӀа коьрта хӀума ду, вай цуьнах лаьцна дуьйцур ду, Дала мукъ лахь, юха а хӀокху меттехь къаддо вай иза. Ламаз иза чӀогӀа коьрта хӀума ду. Ламаз иза шен нийса хиллехь кхидӀа йолу Ӏамалш къобал хуьлуш, иза нийса ца хиллехь кхидӀа йолу Ӏамалш къобал ца хуьлуш. Иштта доккха Ӏибадат ду иза. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Баккъалла а ламаз дан ма ду, ша фарз дина тӀедиллина, дича меле хуьлуш, ца дича къа а хуьлуш, цул совнах ца дича керста а хуьлуш. Ша ламаз ца деш волу стаг, иза цӀа далахь керста лору. Цул совнаха ламаз деш воцучу стегега зуда яхийта а ца мега, ламаз деш йоцург яло а ца мега. Ламаз деш воцучу стаго урс хьакха йолу хӀума яа а ца мега, иза боьха ю. Ламаз деш воцуш волу стаг велча лийша а ца во, марчо а ца Ӏалашдо, дакъа ламаз а ца до, я бусалбачу нехан кешнашка дӀа а ца вуллу. эрна ара дӀатаӀо аьлла Ӏеламчу наха. ШолгӀаниг وإيتاء الزكاة, закат далар. Закат иза цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, цӀа далахьа нахега Дала шайна делла долчу ризкъаха АллахӀан хастам беш, цу тӀера АллахӀан дуьхьа дакъа дӀадалийтар ду. ШолгӀанига и аьтто хилла болу, АллахӀ Дала шайна ризкъ делла болу и нах, эцу наханна къен нах буй хаийтархьама, миска нах буй хаийтархьама, царах къинхетам байта, церан дегнаш самдаха, церан дегнаш самдаха, церан дегнашкахь ийман хилийтархьама ду. وتطهر بها. Иштта и шайн даьхни цӀандар ду, эцу закат дӀалуша цу наха. Аьлча закат иза цул совнах ца делларш дуьхьал бевлла хилларш, Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, байа а байина, уьш цу тӀе берзалц. ХӀунда аьлча закат иза арканул ислам ю, и ца луш верг иза охьаотуш ву, и лоче тӀе валлалц, и муьтӀахь хиллалц. Ша закат нагахь санна стаго ца лахьа, шен догӀуш долчу даьхни тӀера цуьнгара иза нуьцкъала схьаоьцур ду, схьадоккхур ду. ХӀунда аьлча иза АллахӀан хьакъ долун дера. Закат иза АллахӀан хьакъ ду. وصوم رمضان, иштта мархи бат а. Марха иза цуьнан шен вукхеран санна арканаш ю, суннаташ ду, иза вай дуьйцур ду. Марха иза цуьнан шен бух Къуръан чохь бу, суннатехь а бу. وحج بيت الله الحرام. Иштта хьарамчу цӀа вахар а шен дахарехь цхьаъ иза. Аьлча хӀора бусалба стаганна а, зудчунна тӀехь ду хьаж дехкар цхьаъ иза шен дахарехь. Нагахь санна шен цу тӀехь балахь аьтто. Дала ма-аллара: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. АллахӀан ду хьакъ нахана тӀехь, цара шайн дахарехь цхьаъ иза хьаж дехкар, нагахь санна церан цу тӀехь аьтто хилахь. فدليل الشهادة. АллахӀаца шахӀадат дало дезаш хилар далил, цуьнан бух. قوله تعالى, Дала боху: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. АллахӀа боху, ша тешалла дира, أي شيء أكبر شهادة. Муьлха ду уггар доккха тешалла? قل لله. Уггар доккха тешалла АллахӀанаг ду. Аьлча АллахӀ цхьа хӀума ду бахахь, и иштта ду, шел бакъдолуш цхьа хӀума доцуш. Аьлча муьлха бакъдолу хӀума АллахӀа бохучул а бакъдолуш цхьа хӀума дац. АллахӀа бохург уггар бакъдолу хӀума ду. Цу АллахӀ Дала боху, ша бохучул а бакъдолу цхьа хӀума доцуш волу, ша тешалла дина боху АллахӀ Дала. Иштта маликаш а тешалла дина, иштта Ӏилма долчара а тешалла дина, цу тӀехь гӀарчӀ чекхбевлла лаьтташ бу иза, бу уьш, ша бен кхин Дела ца хилар, хьакъ волуш шена Ӏибадат дан. Ша бен кхин Дела ца хилар, хьакъ волуш шен хьукум леладан. Ша бен кхин Дела ца хилар, хьакъ волуш шена тӀетовжа, деха, кхера, сатийса. Аьлча АллахӀ Дала тешалла дина, ша бен кхин Дела ца хилар, хьакъ волуш деха а, тӀетовжа а, кхера а, сатийса а, хьукум леладан а. Цу кепара АллахӀа ша цхьаъ ву боху Дала, хьакъ волуш Дела шена Ӏибадат дан. Цундела боху цо: لا إله, вац цхьаллиг цхьа Дела, إلا هو, ша воцург АллахӀ. Ша ва ву иза العزيز, ницкъ болуш, الحكيم, хьукме а. Аьлча ницкъ болуш ву иза, ша цхьаъ ца винчунна таӀзар дала, хьукме ву иза, ша цхьаъ ца винчунна тӀехь хьукум дийр долуш. Масала, цхьаверг хьукме хуьлу, амма ницкъ боцуш, амма цхьаверг ницкъ болуш хуьлу, хьукме воцуш. Цундела боху кхузахь Дала: العزيز, Ал-Хьакиму, ницкъ бу шегахь, хьукме ву ша. ХӀунда аьлча и шиъ а хилчий бенна, и шиъ а хилчий бенна, нийсо я ца лон дера. ومعناها, цуьнан маьӀна ду тӀаккха: لا معبود بحق إلا الله. Цхьаллиг цхьаъ ма вац хьакъ волуш шена Ӏибадат дан АллахӀ бен. Цхьаллиг цхьаъ ма вац шена Ӏибадат дан хьакъ волуш АллахӀ бен. لا إله, لا إله боху, цхьа а Дела вац боху, хӀун ду? نافيا, дӀатоттуш ду ахьа, جميع ما يعبد من دون الله. Массо а хӀума шена Ӏибадат деш долу АллахӀан гергахь. Аьлча АллахӀан ца деш, кхечунна Ӏибадат деш долу массо а хӀума дӀатоттуш ду ахьа. Хуьлийла уьш пайхамаршна Ӏибадат деш, хуьлийла уьш маликашна Ӏибадат деш, хуьлийла уьш муьлххачу кхечу хӀуманна Ӏибадат деш, и шадолу дӀатоттуш ду ахьа. Ас ца до цхьаллиг царна Ӏибадат аьлла, АллахӀ воцчунна. إلا الله مثبتا, чӀагӀдеш сацадо ахьа, العبادة لله وحده. Аьлча Ӏибадат айхьа до ша цхьаъ волчу АллахӀана аьлла. لا شريك له في عبادته, вац цу АллахӀ Делан цхьаллиг цхьа ширкхо, накъост шен Ӏибадатехь, كما أنه ليس له شريك في ملكه. Ца хиларх терра шеца цхьаллиг цхьаъ ширкхо, накъост шен паччахьаллехь. Цундела олуш ду: إن الله واحد في حقه، إن الله واحد في ذاته, АллахӀ цхьаъ ву ша хиларехь, ша бен кхин Дела воцуш. إن الله واحد في حقه, АллахӀ цхьаъ ву шен хьокъехь, шена бен Ӏибадат дан йиш йоцуш. إن الله واحد في أوامره, АллахӀ цхьаъ ву шен омрашца, ша цхьа хӀума де олучу хенахь, и ша цхьамма олуш. إن الله واحد في أسمائه وصفاته, иштта АллахӀ цхьаъ ву шен цӀерашций, шен сифаташций. Ша санна цхьаллиг цхьаъ воцуш, шен санна цӀераш йолуш а, сифаташ долуш а. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.